Hey bafowethu eliqhiyazana besilindele namhlanje uDrushanti Ramsamy akafikanga kuMadlanga Commission, instead kufike uDeputy Director uAdvocate Peter Serunye. Efika ke phofu yena uyavela uyabandanyaneka kwaba baye baprosecutana neGeneral zethu General Dumisani Khumalo phansi ngoba yena esithi xa iangilekeza nayo ebesebenza ngedirective, ebesebenza ngeinstruction, esebenzela phezukwa ma-briefing ebeketha wafumane pha kwi-colleagues zakhe. Hayi yena futhi unawo nje umlando from kwi-IDEC, before iba yi-IDEC yayiseseyi-ID, then yazoba yi-IDEC. Yena ke beke under i-NPA waze wa-reassignwa into yoba azoncedisa kweli cala le-IDEC. Bafethu watsolisile amagama athi wathi mhla yena ebukelela press briefing kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi madoda iqanda le-country waba nayo into ethi hayi mani akaliboni incam inyawo lemfene okanye isandla semfene akasiboni kulento le enyokwenza nale case eyo General Dumisani Khumalo le abaye bayibanjelwa ngendlela uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wayethetha ngakhona. Kodwa kwekho uthe xa sekebona lama witness beweke wafika pha kuMadlanga Commission wamamela nezi testimony zabo wa-realize into yoba hayi mani yena baye bamoyelisela ngamabomu kuyo yonke lento, because bazi baqe befakwa kuma-case bebengangeni kuwo ncam. And usebenzise amagama athi uzibone ngathi ukwi-offside ngongathi udlalana nama-handsball kuyo yonke lento, because kukhona apho kuvela khona ebeze athi xa equestiona ezinye zezinto hayi abone into bakabekwandawo. Hayi wazekelisa ngenye imini apho wabizwa khona ofisini yena ne-colleagues zakhe ezithu umbalile ke noRamsamy bathi befika pha ku-IDEC former IDEC head uAndrea Johnson wababuza ngento yoba njoba nibhizi nifunana ne-more information niquestionana nalento okuthweni yenziwe lento okuthweni yenze apha emsebenzini yintoni anithembi lento esinixelela yona na. Phezu koba bebuza mani bebona into yoba ikhona into engadibani ncam kulento yabo, ikhona evidence le kuthiwa ikhona ayikho ncam. Uwakhiphile bafethu amagama athi i-section 27 akazange ITC ngawakhe amehlo, wathi ebuza ngawo wabesithi u-IDEC former IDEC head uAndrea Johnson lona bona bayibonile bene-IO investigating officer. So yintoni lento abasayifuna bona mabaqhubeke benze umsebenzi, they should get on ngomsebenzi. Utsho ke phofu xa ethetha uyambona uba ungumuntu ofuna ukuba very careful ngamagama akhe ne akafuni ukumthetha kakubi kakhulu, but uyayithetha uba i-management style yakhe yena uAndrea Johnson but yena nje in terms of ububhosi obo bengayomntu ombi. Hayi ke wasiveza nje ezinye zezinto zoba indlela bebeqhela ukusebenza ngayo ibingekho mbi yona, but kule case lena hayi kulapho bekebona khona emsiba ngaphezulu azasebenzise even i-juniors zakhe kule case lena, because bona bosokubonakala ngaba bebehamba bebuzana nemibuzo thizeni. Hayi ke bafethu iflightiwe apho ne-email bobonakala into yoba wayebuza konto kosisoko apho into yoba iphi into nokwenza nale section 27, because even abasolwa abangogenerali bayayifuna yabe ingekho. Uzodibana nayo sokedibana nayo phi andalapha kuMadlanga Commission njoba noDrushanti ethe hayi man uthe xa beqolasela ezinye zezinto ezivezwa apha kuMadlanga Commission azifani nelacala. Hayi ke singabe sithi nje yena ebezobethelela nje sakhe isikhwenkane naye kwelibhokisi lika-Andrea Johnson ukuthi khona nje apho ahlahlale bahlabane khona. Umzekelo uDrushanti yena wavezile mos into yoba wayebalawula aze atsho even amagama wabantu awaza ba-involved on certain matters or on certain cases. Lona wathi hayi yena akazange ncam adibane nayo, ebengakaze agowe to such extent yoba amphe even amagama wabantu abazathi babe involved. Bafethu buyawuzala nkomoni asiyazi, ufike nje wasibalisela into efana nantoni efana naleyo. Hayi bafethu utshilo nje bakula office nje indlela nje kubonakala ingathi bongasalunganga ncam. Bafethu asiyazi asilindeni sive apha ethubeni into yoba izathini, because siyafuna buye la Drushanti, siyamfuna la Drushanti ebengekagqibi ushiye apha esasibambisene namawa apha, ngoba khona ezinye izinto kathe xa kezibuzwa xa kubuza ubudlelwano bukaPerumali lona noAndrea Johnson wangumuntu othi hayi ngisezafikelela nje kubo ndanayo into ethi kwekho madoda angathi bekebizwa gorgeous nakwelacala kaPerumali kwenzeka into yoba hey
bekunobundindwanyana obuthizeni nje Andrea Johnson. Hey bafethu, ezinye izinto kumele sizithethele phansi, but ke let's just hope she's not going to say into ezifana nezo, but we are very much looking forward to i-testimony yakhe because bekengekagqibi. Yeyi bafethu, omnye umuntu before ndilibala apha oclearwe yi-SAPS ngu-Officer Makgotlo. Nizamkhumbula ngulo weside le-forensic kuma-ballistic ntontoni kwelaa cala, lo u-witness A no-witness B abamveza ngongathi bayamsola kancinci into yoba kukhona nje u-5 nyana akamdlala kulaa case eka-Amanswart, ukujululwa kwakhe kwale Vereeniging, phansi koba kwavezwa ingathi hayi ama-cartridges besebengasalinkwanga nezibhamu, kwangathi nje yena khona nje u5 nyana kaye wamdlala kula case implicator oKatiso Molefe, yena kanye lowo Officer Makgotlo. I-SAPS ingathi imclearile bafowethu, asiyazi sizayiva phethubeni ba ithini into ngapha. uBrown Mokgotsi njengoba bekephinde wabalekela eHigh Court nje malunga nalo umcimbi okwenza nebail yakhe uyiluzile mosi, so uphindela back to a court ke ngoku. This is after ke phofu kubonakala ingathi nonkosikazi okanye uSinqanda Matesa kandiyazi kubonakala ingathi beseke threatenishene nama witness i-neighbors zakhona phansi koba ke i-neighbors mosinazo azike zabuzwa nje umcimbi wokuhlala kukaBrown Mokgotsi kwangathi awuqondakala incama. Ubuyawuzala Nkomoni bafethu, asiyazi masilindeni nje sava phethubeni bayithini into, but nje hayi bafethu ne-PKTT ibhizi bafowethu ngama-arrest bamba left right center. Lo wayefuna ukuyidisbanda nje, ayiwanda uthinxa ke bona umsebenzi oncomekayo owenziwa yi-PKTT nalo muntu okusanda ukutshona ke phofu obonakala ngathi beke esondelene apha kwi-march and march abeyi-activist yale nto yabantu bokufika okuthiwa udulile kwisagla se-KZN. i-case yakhona though ifamily kubuhlungu bafowethu, but nje I think iyaphala nje ithembe elincinci xa uzava into yoba i-case yakhona seyinikezwe i-PKTT. PKTT leyo bafethu binama-arrest bibhizi nje ngawo. Isangoma sesibanjiwe sesasondelene okanye sinokwenza silinkwa ekubulaweni kuka Magaqa, uSindiso Magaqa ngapha ke phofu ne-PKTT yalapha eGauteng bafethu isanela izolo lisanda ukuzalwa nalo hle bafethu masincomeni selinama-arrest elwenzile phansi koba ke kukhona abantu abasolwa ngokubulawa kuka-ward council, I think ward 10 we-ANC kwecala lapha eGauteng ke ngoku, plus i-EFF member naye bulewe. So sezikhona nje arrest nyana njengathi babhizi ngazo bafowethu. Hey asiyazi, ayiwandi into yoba ilidwa ngubani yazi i-PKTT leya lapha eGauteng kwelaa cala mosesiyazi bangobani abantu abaphethe intamo. ayiwanda ke kweli cala laseGauteng into yoba ilidwa ngubani. I remember watching, I was home that Sunday, I remember watching the press conference as he was briefing, and then he mentioned this case. And I thought, how come I didn't really, I thought, for the moment that I was in court and left the court, much as I didn't know what happened before, I didn't see anything sinister that when he mentioned the case and how it was handled, and that to be honest, I doubted his remarks at the time. To put it bluntly, I doubted his remarks at the time about this case, and for the longest of time I did. And until now, recently, in the last maybe 2-3 weeks of the evidence that we had in this commission, that's when I started realizing maybe, and I said it to one of our colleagues even this morning when we were having tea, that it appears I sort of found myself in an offside position, or at least handled a ball with my hands. In fact, I sort of feel a little bit angry if I think about it, that it feels like I was set up, not only me, but Hlachwayo as well. I think junior as she was, I don't think she was supposed to have been involved in this case. And looking at it now, it appears to me she was set up. But I think you are being unfair to yourself. You are still going to come to this later in your statement. You have placed before us an annexure in which you actually questioned the merits of the case, and you prepared quite a lengthy document raising a number of concerns that you had about the merits of the case itself. There's a stage where the ID called us to a meeting, me, Advocate Ramsey,
Advocate Hlachwayo. It was also a very short meeting. It was about during lunchtime. And when we got into the boardroom, she was already seated there. She looked very angry, I must say. And immediately when we sat down and she addressed me, the meeting was about her addressing me. She said, Sirunya, I hear you are looking for a 27. You're asking many questions. Don't you believe my investigators? And she said, I have seen the 27. The ID has seen the 27. What more do you want? And I said, but ID, I'm the designated DDPP in the case. And I'm told this case came via referral. I want to see this document. And the accused are also asking for it as part of the disclosure or application for further particulars. And she said, no, guys, go back and work. The ID has seen this document. So that was the end of the meeting. All right.